Malawi Today. Masamba mchezo mwakhala mukuyenda nkhani ya msungwana uyu amene waphedwa kuliwonde. Kodi chachitika ndi chiyani kuti mtsikana ameneyo aphedwe chotere? Koma zadziwika kunena kuti ena mwa anthu amene apanga chipwembu chimenechi apezeka ndithu. Zithunzi zomvetsa chisoni komanso zoopsa za magazi zinaonetsedwa malo ogona ena kumeneku kuliwonde kuti mzimayi ameneyo kapena kuti mtsikana ameneyo nkumene adapezeka atamwalira. Apolisi amanga a witness Hambeyani azaka 40 kamba kuwaganizira kuti akukhudzidwa ndi imfa ya msungwana wina wa kuliwonde kumachinga yemwe dzina lake ndi Charity Floriano wa zaka 26. Malinga ndi kalata yomwe apolisi atulutsa ndipo wasiyanira ndi wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko muno a Alfred Chimtere, chiwembuchi chachitikira pa malo ena ogona alendo mu tawuni ya Liwonde lolemba pa 6 April. Ndipo kusalima apolisi amanga Amani Kasiya wa zaka 20 kamba kodzetsa imfa ya mnyamata winanso Abdul Panjuwani wa zaka 22. Apolisi ati izi zinachitika la Mulungu pa 5 April pamalo ena kusengabe kusalima. Apolisi wa ati potsatira mkangano omwe unachitika pakati pa awiriwa Amani anatenga galimoto ndi kugunda malemuwa. Padali pano apolisi ati kafukufuku wa nkhani zonsezi akupitirira ndipo pali gulu lapadera ndi apolisi omwe awakhazikitsa kuti atsate milandu yonga yotere kuti chilungamo chidziwike. Zafika popereka mantha kwambiri kwa mzika za dziko lino mmene anthu akuphanirana komanso mmene anthu akuphedwera. Pezeka munthu wangomwalira mosadziwika bwino, koma nkhanizi mmene zikuyendera sizikufufuzidwa mokwanira makamaka potengera ndi milandu ina kapena kuti ziwembu zina zimene zakhala zikuchitika mdziko muno kumbali yophanaphanayi. Kodi nkhani zachina Victoria Bobe zili pati? Nkhani yakusowa kwa mwenye ili pati? Nayonso inangokhaliridwa sizikudziwika kuti chisogolo chake chikuyenda motani. Zimenezo ndi zina zimene zikupereka nkhawa kwa mzika za dziko lino. Chitetezo chathu sichili mwakale komanso sichili chopereka chilimbikiso kwa anthu ngati ife okhala mdziko muno. Kodi zimenezi zititengera kuti komanso zitha liti? Ndipo boma likuchita bwanji pa nkhani ngati zimenezi? Popitirira kuzukuta nkhani zosiyanasiyana zimene zachitika mdziko muno, tiyeni tilowere ku nduna wa zamayendedwe wa transport umene nduna wina umene anthu amakhala akulira nawo mokweza mdziko muno, chifukwa m'maderamu anthu akhala akupakidwa phula kwa nthawi yayitali. M'malo mopaka phula misewu anthu akhala akupakidwa phula, ndipo izi zazesa chisokonezo mdziko muno. Anthu akhala akulira misewu kuti ibwere m'madera mwawo, komanso ena mmene anayambira kulira zokhuzana ndi mayendedwe apamazi zakhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Mwachitsanzo, chigawo chakumpoto anthu akhala akulira misewu monga ngati Kurumphi, Kumzimba, takhala tikuonapo aphungu amadera ngati amenewa monga ngati Adadawiza. Chigawo chakumpoto kumeneku akulira misewu mnyumba ya malamulo. Koma nkhani imene yamanga nthenje kwambiri apa ndiyokhuzana ndi kayendedwe kapamazi. Anthu akhala akudandaula sitima ya Ilala kuti yayi yakhala nthawi yayitali. Ndi sitima imene ili yamakezana tangoganizani kuchokera mchaka cha 1951 kufika tsiku la lero ikuyendabe pamazi. Koma apa kwabwera nkhani ya chilendo imene Japi Muhango abweresa kumtundu wa Malawi. Nduna za mtengatenga Japi Muhango yati boma la Malawi linagwirizana ndi National Bank kuti agule sitima zapamadzi zatsopano ziwiri zimene zidzayambe kuyenda pa nyanja ya Malawi. Muhango yankhula izi poyankhapo za madandaulo a anthu okhuza sitima ya Ilala imene ambiri akuna kuti yakhalitsa ikugwira ntchito yake pa nyanja ya Malawi. Hassan Pili andi zambiri.
Andunawo ati zimene anthu akudandaula ndi zoona kuti sitima ya MV Ilala yagwira ntchito kwa zaka zambiri kuchokera mchaka cha 1951. Iwatinso izi zikhala mbiri yakale chifukwa boma likugula sitima zatsopano mogwirizana ndi Banki ya National zimene zizitumikira pa nyanja ya Malawi. Amuhango anauzanso MBC kuti ndondomekoyi ichitika pa mgwirizano wochedwa Public Private Partnership mchingerezi. Aparakati panopo kunduna tukambira ndaza ta National Bank amene ati simikizira kuti akuchita kugwirana manja ndi boma kuti tigule mastima atsopano awiri akuluakulu woti apereke mpumulo Ilala. Chuti Ilala kuchoka madzi tu yayi. Ilalayo aziyendabe. Kuma akufuna kuti National Bank atithandize kuti nkonseso muno bwino. Pamene Ilala kuima ndi kuti mastima nyowani atsopano akatafika ndi kuti uyuyu amba ima kaye akonzedwe akakonzedwa ndi tikhani mastima abwino bwino atatu anayi. So kawo tu yayi paliso ena amene atifikira kunduna na usafuna kuti abweze mastima awo kuti wanyanja apa pakhale mpikisano. Pali pakhala mpikisano ndi kuti mitengo yonyamula katundu yonyamula abantu pakuonetsani izitsika. Tifuna kuti padziko patipatsegule. Pakadali pano pa nyanja ya Malawi pali sitima imodzi imene ndi yodalirika ya MV Ilala imene imanyamula anthu ndi katundu kuchokera ndi kupita kulikoma, Karonga, Nkholokota, Nkhatabe, Salima ndi Mangochi. Hassan Phiri, MBC, Mzuzu. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri yachenjeza dindo makonsolo kuphatikizapo mafumu ndi makansala kuti asamachite katangale. Ndunayi yalankhula izi kumponera boma la Dowa komwe amatsekulira maphunziro a dindo a makonsolo a mchigawo chapakati. Charles Wahara walemba ripotiri. Nduna yona za maboma ang'ono inati kubedwa kwa ndalama za boma komanso kuonongedwa kwa chuma kumachedwetsa ntchito zachitukuko m'dziko ndipo zimapangitsa kuti anthu adzimanidwa chitukuko. Choncho ndunayi yapempha makhansala awo kuti akhazikitse ndondomeko zabwino m'makonsolo awo kuti akhoza kumatolera ndalama zochuluka kuchokera mu ndondomeko zosiyanasiyana. Chilungamo chachikulu ndi chakuti kuno ku Malawi khalidwe loba ndalama za boma kapena khalidwe loberana mwakatangale likukhala ngati nchikhalidwe. Tikuyenera tifike pokuti pa munthu yekha udziopa kubandalama, udziopa katangale. Pa chizungu amati stigmatize, tibwere tichite stigmatize corruption. Tikangobweresa stigma pa corruption ine kuti ndikupangireni chachiphuphu inu mudzi ndithawa. Zikatero Malawi yakhala wabwino chifukwa ndalama zathu zambiri za boma zimatha kukatangale. Ndiye ndimawapempha kunena kuti kohoti ino ya makansala ikhale yowona katangale ndi diso la chiopsa kapena kuchiopseza mcholinga chakuti ndalama ya Malawi isamalike. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Local Government Association MAGA Amaloto Chinkombero ati makhansala awo adzipereka pa ntchito yawo komanso aonetsetsa kuti akugwira ntchito zotsatira ndondomeko zosunga ndi kuteteza chuma cha makhonsolo. Tingolimbikitsa kunena kuti makhonsolo m'dziko muno apitirize kuchita zinthu poyera, kugwira ntchito mogwira nthawi ndi cholinga chonena kuti amene akuthandizirawa nawonso aziona kuti malipoti tikamapereka kuchokera ku makhonsolo ndi malipoti opangitsa kuti apitirize kutithandizira. Banki yayikulu pa dziko lonse kudzera ku ndondomeko ya JSEED ndi yomwe yapereka thandizo kuti ntchito iyi ichitike. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Komiti ya nyumba malamulo ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo yalangiza makampani komanso mafakitale m'dziko muno kuti azitsatira malamulo oteteza zachilengedwe akamagwira ntchito zawo. Wapampando komiti Tiaone Henry ndiwanena izi pomwe komiti yawo pamodzi ndi bungwe loona zachilengedwe la MEPA anakayendera ntchito za kampani ya Portland ku Balaka. Pomloka wadza ndi zambiri. Komiti ya nyumba ya malamulo ya zachilengedwe inayendera malo opangira simenti ya Portland ku Balaka komwe mwazina inaonesa kukhutira ndi momwe kampani ikuchitira makamaka pogwiritsa ntchito makina omwe akumayeresa madzi omwe agwiritsidwa kale ntchito kuti agwirenso ntchito zina mosaononga chilengedwe. Ngakhale zili chomwechi komiti kudzera mwa wapampando wake Tiaone Henry yati ndiyosakhutira kuti kampani ilibe zikalata zina zoyenereza kugwira ntchito zina
makamaka zokhudza za migodi. Iwo atinso zikalata zina zomwe kampani ikugwiritsa ntchito ndi za mchaka cha 2012 zomwe ati sizikupereka chithunzi chenicheni cha momwe zinthu zilili pakadali pano. Mwa ichi Hendra ati aitana kampani ku nyumba ya malamulo limodzi ndi bungwe la MEPA komanso MMRA kuti akakambirane za mavutowa. Tinaonapo ziwiri zitatu zimene ifeyo ngati komiti taona kuti mwina sizili mchimake, ndiye tinayerekeza kuna kuti tiwaitananso kuti abwere ku nyumba ya malamulo kuzakumana ndi komiti pamodzi ndi mabungwe amene amapereka ziphaso za migodi komanso amene amaonerera za kusamala kwa chilengedwe ya MEPA komanso amene amaona kuti kodi nkhani ya madzi kuyenda bwanji amene ali National Water Resource Authority. Mawu ake mkulu wa zamalonda ku Portland Cement Violet Vilili ati akonza zomwe awauza kuti achite. Iwo apemphanso komiti kuti iwathandize pa vuto la chitetezo lomwe likukhudza kwambiri ntchito zawo, komanso ati zikalata zina zikuchedwa kutuluka kuchokera ku bungwe la MMRA. Khala tikulumikizana ndi adindo osiyanasiyana kuonesesa kuti kagwidwe kathu ka ntchito kakhale kotsatira malamulo a boma, ndipo kubwera kwa adindo ochokera ku parliament ndi njira imodzi yomwe tayilandira kuti tithangatire kuti ntchito zathu zikhale zotsatira malamulo. Kampani ya Portland Cement ili ndi makina omwe amapanga matani 2000 a cement pa tsiku, ndipo pa chaka imapanga simenti okwana matani 800,000. Paul Mlowoka, MBC Lilongwe. Ndipo nkhani zathu zipitirira. Mtsogoleri wa zokambirana mu nyumba ya malamulo a Japi Mhango walangiza aphungu a nyumbayi ngakhalenso a Malawi kuti adekhe pamene komiti ya nyumba ya malamulo yona zachuma ikumalizitsa kafukufuku wake pa nkhani ya momwe adayendera malonda a hotela ya Amaris. Amhango amalankhula ku nyumba malamulo komwe aphungu ena amafuna kuti nyumbayi ikambirane ripoti lokhudza nkhani ya hotelayi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pamene zokambirana za aphungu zinayambiranso mamawa atachoka kokapumira, phungu wa dera la Kasina mboma la Dedza a Joshua Malango anapempha wachiwiri wina kwa spika wa nyumba ya malamulo a Victor Musowa kuti alole kuti komiti yona zachuma nyumba ya malamulo Public Accounts Committee ipereke ripoti lokhudza momwe adayendera malonda ogulitsana hotel ya Amaris mu mzinda wa Blantyre. A Joshua Malango anati anthu akudikira kuti amve zimene komiti imeneyi yapeza pakafukufuku amene wakhala kuchitika sabata zapitazi. Koma potsutsana ndi pempholo Athemba Mkandawire omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa ku Misesa komanso ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre anati zimenezo sizomveka kwenikweni, atikamba kuti komiti yawo sinamalize kuchita kafukufuku pa nkhani chifukwa choti pali anthu ena omwe sanaonekerebe ku komitiyo pofika pano. Iwo anatchulapo mulembi wamkulu wa boma wakale a Colin Zamba komanso a Yusufu omwe ndi mmodzi mwa eni ake a hotel ya Amaris mu mzinda wa Blantyre. Athemba Mkandawire anati kuwumiriza komitiyo kuti ipereke ripoti lake mwansanga zichititsa kuti komitiyo ipereke ripoti lomwe ndilosaphikika bwinobwino. Chimene akufuna Amalawi sakufuna ripoti kuti ingobwera kuti ripoti yabwera. Amalawi akufuna amve kuti chidachitika ndi chani, ndipo chidachitika bwino kodi ngati sichidachitike bwino kodi boma la Malawi lingapange bwanji chifukwa ndalama zija ni ndalama za mapensioniya. Inu ni mboni anthu amene avutika m'Malawi muno kwambiri ndi anthu amene apanga pension, mapensioniya ena iwo amwalira ndalama zawo asadalandire. Pali ana ena ngakhale ku sukulu alephera kuti apitirize ndi sukulu makolo atangopanga pension kuchokera mboma, koma boma limakhala tenga ndalama zija lapereka ku pension fund. A pension fund ndi ma pension managers ndi amene amapanga managers zinthu zichi. Ndiye m'malo mwa anthu amene aja ampanga ziganizo, ndife timaona kuti chiganizo chimene adapanga ndichokomera Malawi, ndichokomera ine aje zimene chitikapanga conclude kupanga pairo bwinobwino, then acheya athu abwere mnyumba ya malamulo ndikupereka ku nyumba yonse kuti nyumba ija ikambirane. Ndipo polankhulapo mogwirizana ndi Athemba Mkandawire, mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo a Japi Mhango anati nkofunika kuti anthu adekhe kuphatikizaponso aphungu a nyumba ya malamulo pamene komiti ya Public Accounts ikupitiriza kuchita kafukufuku komanso kukonza ripoti lomwe liperekedwe nyumba ya malamulo komanso kwa Amalawi onse. Palibe takuchenjeza kuti ripoti ibwere mu nyumba muno.
mwina amene kuchinjiriza pali nkhani imene anthu sifiti kudabwa nayo ngati anthu ankati mukudabwa kuti mmene anthu aja ankaitanidwa aja zinthu zali amalausa maoneratu sikuzalizobisa yayi anthu amachuda kuti uje anatekapo gawo uje tikuona ngati anatekapo gawo mauje enawo kukomiti kuja sanabwere mpaka pano ndiye tikufusa kuti mukapati mapanga ripoti kodi anthu amene anatchulidwa aja abwera kale ngati abwera liti amalausa naonere tu yayi fuene uso anaonera anamva akulankhula okha kodi enawa bwanji sakubwera ndinene mawu yawa pakakhala malonda pamakhala ogulisa ndi wogula anthu angati awiri wogulayo tamumva ogulisayo sitamumve pamene kuti nkhani kuyenda bwinobwino sikuyenda bwino. Kwa sabata zingapo zapitazi komiti yoona za chuma nyumba ya malamulo ya Public Accounts Committee yakhala ikuchita kafukufuku pa nkhani ya malonda a hotelo ya Amaris ndipo yakhala ikumana ndi anthu osiyanasiyana kuti afotokoze zimene akudziwa za momwe nkhaniyo idayendera. Isaac Jali, MPC Lilongwe. Kampani ya EcoWater yomwe kupereka madzi akumwa ukhondo mzina mwa skulu za Kachenjede mdziko muno yati ndiodzipereka kugwira ntchito ndi boma polimbana ndi ena mwa mavuto omwe ophunzira mskuluzi akumana nawo. Mkulu wa kampani Achikondi Nkhangamwa wanena izi pomwe kampani imakhazikitsa malo ogulirapo madzi okumwa aukhondo ndiso otsika mtengo pa skulu ya Kachenjede ya Masti. Themba Mwale wafika ndi ripoti. Nkhangamwa wati pambali popereka madzi akumwa abwino ndi otsika mtengo, kampani yawo ikuperekanso ntchito kwa ophunzira omwe akuthandizira kufalitsa ntchito za kampaniyi msukulu zawo. Iye wati ganizo lopereka madzi akumwa aukhondo msukuluzi linadza pofuna kutenga nawo gawo pothetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ndipo ati ntchito ili mkati yofuna kuonetsetsa kuti sukulu zina nazo zipindule ndi ntchito iyi. Chachikulu kwa ife ndife okhudzika kwambiri ndi welfare kapena neno ti ubwino kukhala kwabwino kwa ma students ma universities osiyanasiyana kuyang'anira ma experiences iso athu ifeyo nthawi imene timaphunzira ndiye tinaona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti malo momangodandaula kuti palivutira kuti tithandizireko kupeza solution. Ndi solution imene tathandizira padakali pano ndi imene tikupereka madzi apamwamba kwambiri koma apa mtengo otsika okuti ophunzira komanso ogwira ntchito ma universities akhoza kuwafikira. Chachikulu ife tikuyang'anira kwambiri madzi okumwa. Pali madzi ena mwina amagwiritsidwa ntchito zina, madzi amenewo amapezeka mmene amapezekera, koma timayang'ana kuti madzi amene munthu akumwa azikhala madzi okuti athanzi komanso madzi oti sangapangitse munthu kuti adwale. Ndiye timafuna kuti tithandize kufikira gapu imeneyoyo imene tinayiona kuti ikupezeka ma institutions ngati awawo. Pambali poyamikira kampani ya EcoWater kamba ka ntchitoyi, mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu ya Mast Clement Kapwafwa anati pokhala ophunzira iwo apatsidwa mangolomera atsopano okhala nawo gawo la yankho ku mavuto omwe anthu amakumana nawo m'miyoyo yawo. Pa sukulu ngati inoyi ophunzira athu nthawi zambiri amafuna madzi ozizira, madzi oti a quality. Somewhere most of my students are from Mozambique and amene akagule pa shop because somebody sanga can more rich student. So EcoWater is madzi ozizira aja komanso purified water pantengo cheaper. Ngatophunzira pa school of Kachenjede ya Masti ndi ophunzira amene kwambiri tili into technology. So nthawi zambiri timakhala ndi nzeruzi koma pamene pakhale ena amene apita kale pasogolo. Tikaona initiative imeneyi program imene ya EcoWater ili pa ground kuti yatekadi zikutilimbikitsa ife ana skulu komanso ana amene tili into technology and kubweretsa ma solutions muno Malawi azi ana Kachenjede ya Masti. So tikaona izi project imene ili pa ground zikulimbikitsa kwambiri mkati mwathu kuti zinthu zizotekadi. Kampani ya EcoWater ikugwiranso ntchito monga yomweyi msukulu za University of Malawi UNIMA, Kamuzu University of Health Sciences KUHES, Domasi College of Education ndi Kamuzu Academy. Pansi pa ntchitoyi ophunzira amayenera kupeza khadi yogulira madzi yomwe amalowetsamo ndalama yomwe amatha kugulira madzi
amlingo omwe akufuna omwe amatha kukhala ozizira kwambiri kapena okhala ngati apampopi malingana ndi kukonda kwawo. Theka la lita amaligula pa mtengo wa 100 kwacha. Temba Mwale, MBC Cholo. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake.